بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المبعوث رحمة للعالمين، محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. رياض الصالحين للإمام النووي رحمه الله، صفحة 357. 357, kamo sikki tankarage ado berin kara ɲerundi, الإمام النووي, a ti kan moxo. رقم الحديث 1571. 1570 hadisi banandi. وعن معاوية. Ken gilli Muawiyata bin al-Hakam, yani Muawiyata bin Abi Sufyan. رضي الله عنه. Arna dunŋa da. قال. A ti. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. N da Alla faren mugu, sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. يقول. A ga tini. إنك. An ke. إن اتبعت عورات المسلمين. إن اتبعت sharti. An ga na sukke do, an ga na bati do, عورات المسلمين, silaminun paybante hiɲa i su, an ga tu yogo do xa gollen ni ke ɲa. An ga na an kilen cigindi do, a na lebu mundu silaminun ŋa, na defo mundiya. An ke ŋona an golle ɲa ke ɲa yi. An ni i digamun contrôle, ni gollun contrôle, i lo moxon di bogu moxo, kudo an na defon kitiya. An ga na an pamme ɲa ke ɲa yi. أفسدتهم. An ni bonondiniya, wara an da sere tele ŋonta kit. Sere be ga na ti i ke na soro ɲa contrôle. I maxa sere kita lebu ga yi. Alimaminun di, xaranmoxonun di, wajindanun di, misidincallanun di. An ŋo sere sere kita. Ay. Faren paxa da ke a contrôle. Sere maxa ti na hadama ke contrôle. An na ɲi me a contrôle ni. An ga na ho be gari duya ga ma ɲa, an na bugu di. Xa an ga na ta na soro kuwa silaminu ku lebunu nan bati do i lebunun di haybe wu ɲa yi. A su ɲaana maxa sere bononte ɲa yi de. أفسدتهم. An na su bonondiniya. لأن الإنسان خطاء مذنب. Hadamarenme ŋo hutundini. A mungunu. A junubu ɲaŋini. Donc, an ga di be wari junubu bucine ɲaana ta, an na ɲaana sere bononte. Dayre laxarun ŋa an taxata ga da kebe ɲa, Alla wa sere ŋa la faringi jitiye ɲigana. Xa da i ga mani sababu da an ga tuwa. An ga tu ma ga i ga na xati kebe ay gen daga da. Maxa ta ŋa soron contrôle ni. An na yogo wari a ga hi yogo ɲaana. La Alla daga da de. Naam. أو كدت أن تفسدهم. Man xati an tinto an go silamin cu bonondi. حديث صحيح. Ke hay hadis sahante ɲa na ngiri faren ŋa alayhi salatu wassalam. رواه أبو داود. Abu Dawud xa da ko. بسند صحيح. Ti sanadu sahante, ke ni mani silamin na haqqile kita, an nan contrôle n cigindi da ɲimme batte ŋa moxo siri, an bati moxonun contrôle, an gollun dan cefo, an loranun dan boguranu. An condomen contrôle, a ga hinu benu wallan kane surun ni ba. Xa an ga na tan na ke contrôle baga ɲimme kamma na ro hadamar buɲa kamma, an ta sere sere kitana de. Tanne hadamar men culle bunde ɲa. Naam. رقم الحديث 1572. 1572 hadisi hillandi. وعن ابن مسعود. Abdullahi bin Mas'ud. رضي الله عنه. Arna dunŋa da. أنه أتي برجل. A ti i ri ti go ɲogoyi. فقيل له. I ti a da. هذا فلان. I ti ke hay karisa fulani ay de. تقطر لحيته خمرا. Dolon ŋa yi nan tolla sinxe ŋa. An ga ti da ke contrôle buru de. I ti jibe hay tollini ke go sinxe ke. I ti dolo ɲa. I da ri kata Abdullahi ibn Mas'udi. I ma wari dolo mini de. I ma dolo mutali wara maxa de. I ma wali dolon konpe yi de. An ga tu ke ɲa contrôle bure ŋa. Bari manda sinxen xaye ni, yala salli ji yani ba, a mini ya ji kute ga toxo yi ba. I da ji ke, ti kunda ji ke be ga sinxen ŋa i da contrôle dolo ɲa ni. Aha, Ibn Mas'ud terenka. فقال. A ti. إنا قد نهينا. Faren sahabanu kun ta tongu n kongen toxono sere da. A ti o ku i do kaba de. عن التجسس. Concolonde ŋa, ke ni concolonde ɲa. A ti fare dinan do kaba ke. Seren contrôle hadi jibe ga sinxe ŋa mani jini ke. Ken ta gilli dolo ŋa. Dolo ɲa, an ga gilli dolo miniya. A ti ke ni concolonde na ɲa seren ŋa n ke ti buru, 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 buru. A ti ke ɲa ni ke. Aw dinan do kaba ke. La. ولكن. Xabari. إن يظهر لنا شيء. Ho be nda bango da xurayen ŋa. نأخذ به. O na kama lagata, yalla gati sariya be ŋuran kama, o na wurundaŋa. Naam. حديث حسن صحيح. Ke yani hadisun hasanun sahih, hadis sahanten ni ke yi. O ga na an ga fayi i da laga, seedaxun bagay, an jeni, an ɲimme xire tay, mi da laga seedaxun bagay, silamaxun kitananda an keti, sharia n ga da matire no benu kinay no nanta ngollitiya hadisu kiti moxondi an pindi, sere n ga ti hobe ɲaŋaŋa na ɲaŋaŋa. Xa na ŋiri nan daga soron contrôle i bangenu. Umaru xisan dangi xa maxa, radiyallahu anhu. I da soro ɲomayi nanti an da ku soro wari de, i ka ke noxondi. I dulo minne. Lan ke haqqati hulani an ga na kun tengere. Na daga du kuɲini no so an ŋuɲini dulo minne. Umaru xata, i ti xata an da kita yere. A daga wari kamma. A ti kunduxa. An ga ta ke ɲaŋe ɲani. A ti ɲi wa dulon kamma. Bana sake kitidi. Aha, a ta Alla do ku kaba ke yi dolo o na meni Umar. Mais Alla dan ken xa kaba ke an na lo wandi kadi amma istijanu ɲa. Kondu ŋa nda an na lo kandi. Amirul Muminin nan di duro kampo mullin ko me aboku. A do, a ro kandi, parce que a ga nda istizanu ɲa, anti ɲini dolo minni. I billa ga tini, bismillah, amirul muminin. I ɲi dolo ɲa kum muxundini, a ma ɲi dolo ɲini maxa. A ti kondu ŋa nge nda na lo, Alla to maxa ro wandi kadi. La tadkhulu buyuta. Xa maxa ro kadi, maxa ga na duŋe muriye ɲa, wa tusallimu ala ahliha. Aha, o ku kunda dolo mini, mais an xa dampi Alla dan ke digame di. Tayibu concolonde di o dina ma dani. Ay. رواه أبو داود. Abu Dawud da ri ti kundu ay. بسند على شرط البخاري ومسلم. A ti ke hadise sanadu ŋa da, sanadu ke da hadise ke ɲa hadise sahante. Al Imam Bukhari Muhammad bin Ismail al Bukhari, a ga hadise n cahandini do condition nu benu, shurutu nu benu. A do Muslimu ga hadise ɲaana hadise sahante ŋa ti shartu nu benu wa ke hadise na. Wari Imam Bukhari, a ga na hadise ŋutu tuwana be, an ga da ko. Hadise ke ga daga taxu misale di nanti Anas wanda mugu farenŋa. Labudda na sahabanu sikki kita, i su ga da digame ke laxami moxo bane, digamu ma bogume wure, xaralemo sikki tabi'ina nundi. I ga da mugu Anasi. A na sere bane kita yere, ken da digame ke wutu furtu tu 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 na taxu nanti da mugu Anasu yi, Anasu ti faren ti kundu. Misale daga da ken kita jomboxu yere, a wa digame ke do tene, an da giri yere a daga gidi maxa, a na xaralle matana kitano ken xa ga da digame ke mugu Anasu yi tabi'i ŋa ni, ganta tini sere ti Anasu ti. Misale di a na daga Makki mbaka, ma Ɲoro ŋiɲe. An da kiɲe non tuwano ŋa na ke hadise bagandi, mana xaralle mbane kita xaralle mo sikkin kite, i ganta kominiya, inti jamane i su ga ni tabi'ina nu. I su ga da digame ke mugu Anasu yi, inta me seda i digame ke laxami, i digamu ma bogume wure. Ama wose de, wara ke ma tabi'ina nu ŋari. A na ku tabi'ina xaralle mo sikki, a na kita soro sikki ga da digame laxami na wutu xaralle mbane su yi. Xaralle ma kebe a ga da a kita yere, a na xaralle mo sikki na mugu ke ŋa. Gidi maxa sere ke xaralle mo sikki na muga xay. Ɲoro sere ke xaralle mo sikki na muga xay. Sikko ta xorno sikki soro kabi. Bane do bane ganta me kabi. Ka hini xaranmoxonun cikki a soro 12. Tabi'ina nun ni soro sikki. Atba'u tabi'ina ken pa Imam Maliki no haqqati ke. A na soro kabi kita, xaralle ba, soro sikki su ga da mugu xaranmoxo bane. I digamun ta bakka me wure. I xaranmoxonu ku sikki su ga diga bane ke laxamina ganta bakka me wure. Ken bire a na ri ku xaralle mo soro kabi. Atba'u tabi'in. A na xaralle mo sikki kita sere bane su da i ga da digame ke laxami moxo bane ke de. Na ɲi nta be kam. Kabu taxuranu sikki, sikko taxuranu kabi. 20 do soro ɲari. Wari Imam al-Bukhari, i ku ŋari na soro benu ɲi tuwano benu, i lege Malikinu génération ke xarallen xoro. Ra tuwaxu laga ku ɲa i koy. Labudda na 20 do sere ɲeri kita kundi tuwana i su ga da digan bane ke laxami. A ga ri ni i digamu ku 20 ke do soro ɲeri ku digamen cu ga ri ni tukke xaranmoxonu kabiya. Kun xaranmoxonu kabi su digamu ku ga telle tukke xaranmoxonu sikkiya ku ŋa ni tabi'ina nu. Kun xaranmoxonu sikki su digame ke ma me wala ga telle taxu sahaba bane ke ŋa ra mugu annabiya. Sallallahu alaihi wasallam. Sere be ga taxunu kumpa di suwa digame be ga traité ne kundu na li Bukhari ndi. A na ken cahi kitabe ke di. A ga na saha kundu a ri lemun ta a na saha. A na arkanu salli jinguto, a na arkanu filli salli. A na hadise ke saha. Imam al-Bukhari. An ga di faren digan bane sagandi ta kafiri ɲaana ŋa. An ga da Qur'ana digan bane yillandi nan bara i kafiri ɲaana ŋa. Faren digan bane an ga bara i kafiri ɲaana ŋa. Ewa, kuma yonkiliŋu dabari de. Amma yaxi wuyi mumandi do tuwaxu mundinde ŋa. Imam Bukhari rahimahullah. Imam Nawawi haxara ke ɲa ko Riyadus Salihin. A ti, Imam Bukhari ga contrôle ɲaana kudi na preuve nu benu kita nanti hadise ke digan ca ante ɲani faren da quoi. Ken contrôle passé ke hadise de, ke hadise passé testing a. Ken contrôle passé lebunta. Imam Muslim xa ke moxo bane. Naam. رقم الباب. Babu numéro ni. 272. 272. باب النهي عن سوء الظن بالمسلم. Aha, keni kabande ŋa jikki bure na miri ti islami ŋa. An na jikke ɲa soro di ti islami no ŋa. Maxa miri bure miri ti sere ŋa. Nti miri bure ke al ɲaana an na xusa tuguma. An na xusa taxa halle na jikkuray. A na ɲa nda baxance henden do rakkatunden do bonondinden ŋa. Kencu gilli miri bure ɲa, jikki bure, tuguma bure. Naam. من غير الضرورة. Na ɲi mantora gafe. قال الله تعالى. Allahu Taala dali. يا أيها الذين آمنوا. Ya mu'mininu, sere benu ga tongondi ti Allah. اجتنبوا كثيرا من الظن. اجتنبوا, yani ابتعدوا. Xa lato bakka fo gabe gabe i tuguma ŋa. Zan, o ku xannen di tuguma ɲa ni. Ŋa simmana, ŋa na hay, ya ŋa na soso. A ti xa lato key de. Xa ta dutta ŋa key lew. إن بعض الظن إثم. Ken po yogo, tuguma ɲogo, junubu ɲa ni de. Tuguma be an ga ɲini moxondi. An ga ra tuguma kebe ke ɲa ni dubane. Ken ta gaba de, faren da ken ŋa ton kanu muminin bane a tuguma ŋa. Allah ko mumini. Muminin ɲa ni a jikku ŋa ya batiyen da golle a wa kamma. Ken ŋa na toxa mirini hobe an na ya a miru ke telle geman jikku ɲa. Xa ke su kamma annabi tona dutangay. Serena suna dutanga tuguma ŋa na seren tuguma sibtu silami na tuguma ti Allah kute ŋa ti fi bure ŋa. Amma ŋari seda ku sunta maxa na tuguma ta. A do kanunda ida tolla to bakay de. Wari ho on tadi junubu gahe. Kenya daga Allah ayen qiri na taxay. إن بعض الظن إثم. Gelli tuguman ken ken cuganta ɲana gare. Tuguman po gabeni gare ɲa de, gare ŋa ti junubu bane gare ɲa ni. Aha. سورة الحجرات. Suratul Hujurat noxondi. 12 آية. Aya 12. رقم الحديث 1573. 1570 do hadisi sikkandi. عن أبي هريرة. Na wutu Abdurrahman ibn Sakhr ad-Daws. رضي الله عنه. Arna dungada. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nanti Allah fari senne sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. قال. A ti. إياكم والظن. Ŋa wa kabana jikke ŋa tuguma. Ndaxa kabay. Faren do kabay de. An toro ŋa di tahana ŋa ti xolatay. Xa da dutangay. Ke hadise da ti ŋa xa kabana. Xa da tuguma ŋara. فإن الظن أكذب الحديث. Aya ŋaranta masalan cuy. Tuguma. Ŋa na simmana de, an ga na hay kiyani. An ga na hay ma kenya kundu. An ga na hay kundu fe. Kembire kiyani. Na soso kiyani. A ti ke an garanta masala su ga koni ni gare ŋa di. Gare na ke ya di na kota su tuguma. Aha. متفق عليه. Bukhari do Muslim su dari ti kundu ay. رقم الباب 273. 273 do babu sikkandi. باب تحريم احتقار المسلمين. Aha, تحريم احتقار المسلمين. Silaminu nekke. Na nexu silami ŋa loxoye ɲani. Loxontaxu be ga na ŋa nekke sere ŋa nexunte ŋa ga nta maxa fofoy. Ken paramunte ɲani koy. Silami na maxa nexi fulu silami ŋa de. A ga nta maxa hari bane. An ga na yi silami loxono na nexay na maxa jate. Ken na ɲa da Alla kuteye ŋa. A jikku burugumaxu, a garantaxu. Hari ken xa ɲana sarawi sinu sikki dangi falle. Fon palle, a ga na ɲi an katundi kitte da marandi kitte ga kamma, an na forcé a na ken pi bure wara. An marandi kitte da an katundi kitte nta kamma, an na kona da. Billisan, na gajati nene ŋa, na waji na bangandi. Gelli har Alla ga nta kona duran bane da, an digamen na baga kamma fi mahdari, jaman ka fundo di a kamangano. An na daga Alla aye ŋutu na taxa jikku kay, nan daga Alla faren padise ŋutu na taxa jikku kay, ma ganda to fo kabante yani. Ma ga nda balawun da musiban da junubun tu. Gella Alla ga nta ken xa, ken bire an na butay, nda wori. Ken bire an na butay. Ken bire a ri loxoyen ŋa. Ken bire ke ta an na ken loxono hari ken xa, i ti ke butte, a na ɲi a wa ŋanne ŋa, an ga na sendo katu dan kita kota su Alla ga kona da Alla ga hi bakka di li fo. Ken ŋa na ɲa ŋanne ŋa de. Naam. قال الله تعالى. Alla kallamunten da li. يا أيها الذين آمنوا. A da mu'minunun xiri tonŋundinta yemmu. لا يسخر قوم من قوم. Igun jama maxa tolintaxu igun jama yi de. Ha. Soro maxa ɲo ku groupe kundu. Donon ko nganto maxa hoho gi bexe bexe go soyini ha. Ha. Mani xa dalila xa maxa taxan pasiya. Naam. عسى أن يكونوا خيرا منهم. Ame wadi soyi honu kura wa ɲaana خيرا i ga n pasu منهم soyano kuy. Xama Waysi xisan xara, Waysul Qarani. Enta annabi da a xibaren ko gella birantaxu, صلى الله عليه وآله وسلم. Xa Umaru an da ŋari i kiyen di. A ga ri groupe ke be di. A na groupe ke maxa sere lawante ɲa. Waysi ni maxa lawante ɲa. Hari Umaru ga ŋalla kota be, a ga ro, a do groupe ke be ga ri hijun ŋa. An da ga ri ɲogo mon na gani. I ga na yan xaseto hono noxu be. A ni di xo sere mankante. Alla kuma sira kunda. An daga nan kippe dabanu ŋa na sokke murida nan daga diya nan daga di batte. A wala hajun ta dunan biya. Xa Umaru ga da xibarin bangandi a ni. A da tu soronda ximantu. Kudo inde i ɲille katta deron ta xunga yalla sanki. A fuku. Naam. Sere maxa nexu sere ŋa. La, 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 la. A ti, Alla ti igu njama, xa maxa nexu igu njama yi. A ra wa ɲaana xa nexunten ga kebe, a ga xa maxa yanqante. A na ɲi Alla banŋe an pasaxay. Aha. ولا نساء من نساء. Eywa, yaxarin jama xa maxa tolintaxu i me ɲaxarin jama. عسى أن يكن خيرا منهن. Ame wadi soyi honu kuna ɲa Alla banŋe i ga n pasu soyano kuy. An ke ga du maxa an nan pasu kebe yi, xa kun ɲaxarin groupe. Xa ga kuntayinu benu kamma, xa ga kun gubudonu benu kamma, xa ga kun kadun ko yaxaru ku benu kamma ni bonondi. A na ɲi xa haydo dunan pi do lada daga moxo do xa deben do xa jamanen daga moxo yi, xa Alla ken banŋe xa yi ni soyi honu ŋa parce que waxa do dina naxa. Naam. ولا تلمزوا أنفسكم. Xa maxa xa yimmenu lebu, an toronŋa kamanen di. A ma ti xa maxa wandi sere lebu de, xa maxa xa yimmenu lebu. N ke nta duŋene, hada mangara meɲi, nanti a maxa hayi n ke ke, n jikkunni kiyayi, ŋa ke ɲaana, ŋa ke ɲaana, jikku burunduru ni kondu. Kondu gene, an da ke sere wara ke ɲaana, abada. Awa, an ka palle maga, an da sumbana. Alla ti xa maxa xa yimmenu lebu. An ke ga taxu yere na sere ke be lebu. An da su bakka debi bane, an da ɲimme a lebu. An da su ni silami ɲa, an da ɲimme a lebu. An da su bakka jammu bane ɲa di, an baka da ɲimme a hayiba. Kiyani Alla ti xa maxa xa yimme hayiba. Xa maxa lebura xa yimme. Xa maxa sombure saxa xa yimme. Gellan ga nta ke ɲaana su, an ka palle maga. An ɲimme, إنما المسلمون إخوة. Xaswani hatan ci bane, كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو، تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. A ga na ɲoga ke place ya yimme da, an ke nta janjolli ŋonni sere kamma, xa nta telle warage miniti yogoy, xa nta telle boisson miniti yogoy. La. ولا تنابزوا بالألقاب. Xa maxa me bunuti jammunu ŋa, na jamburun ta xumey. Ku buru ɲano di, o gollungi kamma de. I ga, o ku ga na mulla nan pesa an ke ŋa. O hay toxo yogo a ro na ŋa ŋo maxa jaman ka hundo ke da hara ɲimmen totu. O ga na ken toxo ko to o na da ɲi. I ga na ti kanjelleri. An ken xa nta dutu kanjelle, o hay da ɲi mene. Na jamburen lo sere ŋa. Na signali bure yogo ray, na tagumanca bure yogo ray. A ti xa maxa ke dabari de. Xa wa xilli ti toxo ya yimmen tatu, kudo xa na hesa bonondinde nda rakkatunde ŋa. Xa maxa ke dabari. Naam. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. A ti Alla kute toxonun bono mumina xulli falle. Wari jahiliyan pakatindi, i ɲi toxo burun cakadu i maxanban xoran toxonu, i gusirin toxonu. Seren tubi halle an taxa mulla i xiri kunŋa. Lemina xumbiren do maxanbana xundu taliba xumbire. Aya ga da du xiri Jackson. Aya ga da du xiri Tupac. Aya ga da du xiri Santeri njamuna kello duyi. A na yira mullondi a ni men kotana gemunda yi. A da setane kitte ɲa di. Sasa a haqqilelli. A tuubi. I be ga na ken toxo kona da sasa, a na tonŋe ɲa na ga na ŋa koy. A ga saxamono sere be ɲa ni, ken ɲa halle, xa ga janga koy. Naam. A wa nta xa tella na xiri. Ay. An ga ra wara ku wa hinno kunkun ŋa tuti jahilin toxo du ŋa tuubu wa ni. An xoro Alla nta xa yi. A ma tuubi de. An xoro Alla nta xa yi. Gelli an golle ga ɲi, do wandi yaxu ɲa yaxanun nan pite dan cangatiya. Sasa hara i hajunta ŋa, yaxanne hajunta xanke ŋa. Konnan xa yaxare su hajunta ŋa. A ma tuubi de. Xa ŋo hinnan kunkun ŋutu. He, xa ku, o ku wo bire ŋa. An ken tuubiya. A ma tuubi. Jammu fasiqin jammu be ga ɲa ŋa, gellan leminaxu, gellan talibaxu, gellan maxanbanaxu. Alla kute jammu be ga ŋa, hari sa ŋa kunkun ŋutu tay. A, i nta ra nke ŋa de. Na do sere be sankuntaxun bire maxanban xoran toxonu be a ga ri ro duyi. Jahilin toxonu be do jakkindi toxo buru be i maɲanto a ga ri saxu duyi. Sasa an ta xa mulla sere ni koni da, xa maxa kona da. Abada. Allah subhanahu wa ta'ala ti, xa maxa sere xiri Alla kuten pakatin toxonu. Mumina xulli halle, sere maxa xiri ke ŋa. Xa maxa me xiriya. Abada. ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Sere be ga ma tuubi bakka kundi, kun xa kama no ani toɲangundano ŋa koy. Wori an ta xa mulla sere na kun ŋali halanu koni da. An ke ŋa na xirey, an da toro de. Wori an ta mulla na loxo, loxonde ta xa na xa. Ti jotaxuy, ti demallemmaxuy, tanxirisaxu ŋa, ti saraxu ŋa. Xa wadi kay. A, on tuubi ono kun ŋa ra. A ti be ga ma kun ŋa ra. Kun kama no ni toɲangundano ɲa yi de. Wori an pa ho kono yogo, an pa ken toxo xilli yogo yi, an ta mulla. Xa ra nta fi bakkan ke maxa. A ba saxamuna ŋa nan toxono. Mais an da toro i sondomen di. وظلم المسلم حرام. A, kun ni toɲangundano ɲa, xorna kun ŋa ra. Seren ciru halle. A, xa nto tumandini ba. Ay me ga ɲi yere moxo. Aha. A ga, ay me ga ɲi kahiraxundi Alla ti ke mungay. A tuubi halle. I da kahiraxu ŋa ra na de semboxo, kahirin de semboxe, kahirin do kiman pitte, a tuubi kota do kima siren da wutu ke ŋa, a dese siren da wutu ke ŋa, a xa xa mungay. Kamane na ke a koy. Awa toxonu benu ga ɲi do do kima bure ke xara kun toxonu wara. Nimoronu benu ga ɲi di a xa di wara. Wori ke Alla di wara. A toxo haqiqa ŋa ni ho be islamaxundi xa da xiri ti ke ŋa. Sere su ga ma ke ɲa, a ni toɲangundana ɲa yi de. Naam. سورة الحجرات. Suratul Hujurat noxon di. 11 آية. Ay 11. وقال تعالى. Allahu Ta'ala ti. ويل لكل همزة لمزة. Shiddatul azab, yangan xata xote, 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 xote. Man xa xare a na ga jahannama, jahannama yimmi go tangay morinay. Ke ŋa likul humazati. Kobon cindana xore su, lumaza, lebundana xore ŋa ni. رقم الحديث 1574. 1507 do hadisi naxatandi. وعن أبي هريرة. Na wutu Abi Hurayra. رضي الله عنه. Alla gandunŋa da. أن رسول الله. Na wutu Alla faren ŋa. صلى الله عليه وسلم. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. قال. A ti faren jaabi. بحسب امرئ. A da seren baga de. من الشر. من الشر, boney. An ga n xawa tubini bakka di haram pi buru ɲaŋe ŋa na xenpe ken bane yi. Hera ɲa kallen na maxa ɲa di. Kannini. أن يحقر أخاه مسلم. A na nexi yaxin ŋa silami ŋa na ga loxono. Sere bane, silami bane ɲi duna di. An ken ta Alla kute su ɲaana. An ga Alla batta, an pincu Alla batte do Alla kanne. Fibre suntan jikkun ŋa golle do sefe. Dina ke noxon ŋa. Mais ganta, silami ɲogo wano an nexunten ŋa ken ŋa, ken ta maxa hohoy. An xa mani xa i ta Alla kute, an mani xa i ta fasixaxu, ta bidiya gumaxu, ta batrampi, nan ne xa i ta do dunanpi do habaren maxu do hadamaren coxi. A do xonnaxu, an nexunten ŋa, an ta jatene fofoy. A ti ken ŋo sanda boney de, maxa si manciren ni koy, kallen ŋa na ɲi ken di. A kaman tugadu ŋa na i bakkan golli sirundi, est-ce que ho wa toxi di a gande ŋa na arjanna. Ken bane wa sesere da bone, an ga n xawa tubini bakka di. رواه مسلم. Muslimu da ti kundoy. وقد سبق قريبا بطوله. A same am hari dangla ke hadise gille ɲani a da timmanten kono da babu samanten di. رقم الحديث 1575. 1507 do hadisi karagandi. عن ابن مسعود. Ken xa gille Abdullah ibn Mas'ud. رضي الله عنه. Arna dunŋa da. عن النبي صلى الله عليه وسلم. Sallallahu alayhi wa sallama. قال. Ti faren jaabi. لا يدخل الجنة. An ta rono aljanna di de. من كان في قلبه. A ga sere be sondomen di. مثقال ذرة. Zarra la ɲera foro xinne. من كبر. Min kebere gelle dundera xo ŋa sere be xore ɲagani dumaxa. Nke nandira dumaxa buru. Ke gan condomen ŋa takabura wanda ga kara Alla doro ke ɲani. Anda ga karata, anta labora jahannama. Ra ke ɲa ko hadisul qudusi ŋa. Al kibru izari, wal ujubu ridai. Man naza'ani fihima akubbahu finnar. I do sere be ga na mi i haraxu me yangati manka gandirondi. Alla telli boranga jahannama. Silami ɲankana, man tawada'a lillahi yarfa'uhu Allah. An ga na du yankandi Alla da, na du ɲerondi soronŋa Alla da. Faren di dan ki daraja annabi ɲimma ko ɲani ba, kay fara ko ɲani ba. Alla ga da sugandinde be ɲa da ba, faren ga da dirontaxu be ɲa. A kamanen ta da mani. Ama hari ta ken na du ɲerondi soronŋa. Ikhfid janahaka liman taba'aka minal mu'minin. Fare mu'minu benu go danga ke dina di, an kampo ɲankandi da. Ama hari ta da du ɲerondi mu'minu ŋa, an ɲanki wure. Yalli i ga tukke ŋa do Alla yi. An ke nan du yankandini da, i ga hobe muruna ŋa, i na kita gelli tuwaxu yi, gelli jikku yi. An ke ŋa kebe muruni ya, na Alla fara na xun kiɲandiya, na dinan patan panci, i na xata wutu amma. Ke an kono annabi ɲimmen da. O kuna minna. Naam. فقال رجل. I go ɲogo xusati. إن رجلا. A ti faren da sere. يحب أن يكون ثوابه حسنا. Saw. ثوبه حسنا. Awa munda yira, munna ɲa cirunŋa. ونعله حسنة. Awa munda i tehunu wa kara tehuronde, a kenna munda i tehunna ɲa tehu siruɲa. فقال. Awreni, yala ke garono dundira gunya di ba. Farisen nen pa jabini. إن الله جميل. A ti ya yide kenta dundira gundi de. Propre. Ha, nga ta seren ga benni. Islam inta ɲana hisay. Anki burdu barda. Islam ko mati ken kare. An fike fiɲi faɲaxa abada. Anta dura gana. Anta iran cirerondini. Miskina ko he kori he. An na duge mundiniya. Na iran ciru londi. Surtout an ga na irini salli birenga. يا أيها الذين آمنوا خذوا زينتكم عند كل مسجد. An iran ciru londi, an na timilinge lodoyi. An misilin daga haqqatino. An callen paqqatino. An do soro ɲaga me ɲini. Fare alayhi salatu wasalam, a ti sahabanun da, xa duraga maxa ga ɲa sorondi xa tagu mancanto. I ga na ŋari ta, i ga tini silami ɲani. Kumenu ga da silamaxun tonŋu ŋutu i hayda. Hara ŋani ŋari xa i saxandi, an ra hayda ta, an ga tini ke na gele mina ahli sunna wal jamaa, hara Allah ke ŋa ma hoko. An ga tini ke ni dina gumeɲa. Yaxare an hijabun ga ŋa, Allah ra ke ɲa ko ti na hijabu londi. Kudo i na wasi torono, yu'rafna wala yu'dhayna. I na tuyi yaxarundi, yaxarin, an ga yaxari moxo ɲa di su. Silamaxu ɲaxari moxo ɲa di su. An ga na hari banko saxa ɲa di, i ga na n payina, i wa tu islam yaxari ɲa di. Wori islam ɲaramu ɲanan, islam comportement ɲanan. Yabo, i go ke da nabi tinda ga ti dunderaxu. A ti yogo do wadi na mulla yiramun nan ciro, tehunun ciro, ho ga na ɲa, ɲa ho sire ɲa. Ayi, faren ti Allah yimme haram pare ɲani. Yuhibbul jamala. Jamala. Allah na haram pare ɲa mulla. Wajibi islam an na ɲa propre. Na ma ɲa dankante jola hisa. Ha, ken do dina nta ken. الكبر. Dunderaxu ŋa ni kebe. بطر الحق. Tonŋun mballe, batrul haqqi na mbara tonŋun ŋa. Tonŋun na konanda, an na bare, i na Allah xallen ko, i na faren xallen ko. O ku la da xase. Ken ta gilli de, ken ta gilli tonŋun da, ken ta gilli Qur'ana ŋaye da, an ta gilli hadise da, an ta gilli tuwana hatan pancinde da, an ga da ko, an ga da yele mana saxundi na riti moxon dambe sudi. Na toxo ku la da xase ya gani, o xiri su xorandi game ya gani, o killi dallante ya gani. An bara tonŋu ŋa ti ke ɲa yi. Ke ya ni dunderaxu. Mani n ciga an ga barage. A fami halle nan bara walla. Mani ni dunderaxu. Tonŋun fami halle. An ɲimme da xara. Mamma xara an da mugu. Manda tirindi da jabun kinanga. A tuyi halle nan fami. Mani n ciga an ga bara walla. An bara tonŋu ke do maniya. Takabbura wa ta'ajjuba. Fare ɲar hasari ke yi. A ti dunderaxun niya, batrul haqqi, tonŋun la katunde. Ke su kam maxamene, an na tonŋu ke ra katu tan digamun ŋa, tan an moxon ŋa. Kudo na bugu so kutun xayi gollan. A ti ke ya ni dunderaxu. وخمط الناس. Wa xamna ware, xamtun nasi, a do soron nexe. Nan nexu soron ŋa, a tonŋu ɲa ni ke ra to, kuma lebuno mpe ba. Nan nexu seren ŋa woyri, hoho ma tonŋu ke ko ma komo yigo, hoho ma ko ma ɲaxamala, hoho ma ko min xarallemma, hoho ma ko ma mukke. Ke xaraw ku a yere, ke hari ke haba xara yere ya. Aha, ke ɲa n ciki, A ga da tonŋu be xara, a ga da tuba, a ga xa ku nxallen coxini, a ga da xa ladan do, a xa bati moxo be bonondi, Alla an da bonondi, fare ɲa an da bonondi. Xa balla ya ti wori lemine ɲa an da ko, wori mukke ɲa an da ko, wori ke xabila hulani a sereni, o ku modinu ma ko, o ma mugo, o ku ma ke mugo modinu, o ku ma ke mugo xaranmoxoni, o ku ma ke ŋari xiri summaxa. Ha? A ti, dundara xunni ke ya de. Tonŋun pami halle, nan bara walla. Kubenu ga tonŋu ke kamma xa nan nexi xay. Ni rakatu. هذا هو التكبر والعجب. رواه مسلم. Muslim dari ti kundu way. ومعنى بطر الحق. A ti ga na tanda batrul haqqi, a mana ŋa ni ke be Imamu Nawawi sarti ya ni ke. دفعه. Amar tonŋu ɲontonde. An bara i bane ba, nti na, an na gajana. Na ɲille tonŋu ke ɲontono. Na pousse, na garen defa. Il faut gare ke be ga ɲi no, ke ɲan capati, ke tonŋu be ga ri sasa. An maxa kille kita, an maxa ɲaŋi, an maxa place. Il faut an pousse an daga. Na. وغمطهم. Ya ga na ti nan nexu soronŋa. احتقارهم. Amari ihtiqaruhum nan nexiya, nan nexu tonŋu mu koy. A ke digame ma nan neke. وقد سبق بيانه. Ke hadise Imamu Nawawi ti a ta hana heti ke Riyadu ke noxondi, 1507 hadise, hadise ke dangi, i da hatan pancino. Ama jere nan cagi a hatan pancin cu yere. أوضح من هذا في باب الكبر. Dundera xun babunde o danga yo. I da hatan pancino awdaha, hobe gan quranta siri, dinanta yere hatan ke hatan pancinde. رقم الحديث 1576. 1576 tumundi. عن جندب بن عبد الله. Jundub ibn Abdullah. رضي الله عنه. Ar na dungata. قال. A ti. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alla fari sennen jaabi. قال. صلى الله عليه وسلم. قال رجل. Ha? قال رجل. قال. رجل. Igo igo ti. والله لا يغفر. Ken ɲi go kusa kuna. Ti لا يغفر الله, Alla nta xafarinde ɲaana. لفلان. Karisa hulare da, an ga tu ke mungu buru de. A da Alla kuta da wari. A kusa sappe nan kuna. Wallahi Alla nta yanpana kari maxa. Ke wadi kalla isa, an da Alla palasi ŋutu de. Aha, annabi tarinka. فقال الله عز وجل. Alla da du toki tunka xundi عز وجل. من ذا الذي يتألى علي؟ Ko ga ni يتألى, a ga kunana علي nke Alla kamma. ألا أغفر لفلان. Ti nta yanpana kari maxa. فإني قد غفرت له. Awa, n ɲa mpa maxa de. Aha. وأحبطت عملك. N da nke ŋollun bonondi. Silami wono du tanga wono du korosi de. An ga na sere be wari hiburendi, Alla kuteyendi, an ce ko ɲaɲa, an ce ko ɲaɲa, ken ŋa Alla kuteye ga warne, gelle har Alla ga nta kama ŋutu ti toxo ŋa, Alla ga nta kona da, solution na ɲa tonŋu ke ken nan bange de, golle be gu maxa muno batteya gani, a ga bangene nan patan panci soron ga tunu nanti buno batteya ni. Fo be gani, a kabanteya gani, junubu ga kittani, bidiya gani, a haramunteya gani, dina golle ga he, a ga gollini gelli hari junubu ga nta di, baraji ga nta di, islami ga nta xawa ni tamperdi ndey. Wajibo no ku bangandi me da. Ke su kamma, xa an ken na maxa xusati, kari ke c'est pas la peine, xara wara. Ke yeni jahannaba dun kenya. Ha? Ande sida Alla batendi koy, jahannaba dun kenya ni. Alla da konanda. Alla yimme haxa da du toxi tunkaxundi. Sere yani a da bari manda yaxen ga sere maɲantaxunŋa. A ti wallahi Alla da bana kari ke maxa. Ha? Awa kabanen ti ande sidi mpalasinŋa koy. Awa ɲampa maxa ndan ke laga. An ke ngara batiye su ɲanda su bonondi. Ɲampa ke maxa. Sere nta de sirene Alla palasinŋa. Parce que Alla subhanahu wa ta'ala nta mulla komen nan tuse Alla hisuway. Alla ga gollu be ɲana. Alla ga be seho be kono. Hinu be ga ɲana Alla da. I ga nta ɲana tage honda. Kamanen ta mulla komen tuse kunŋa koy. Alla ga batini ti bati hinu be nuyi. Anda kuɲa komen da ta an toxo ɲani mushrik. Ke ta ge malla yo, anta dugene komen su da kenŋa. Alla bane a raga finu benu da, anda kummunu tage honŋa ta, anda hillandin ka wallahi, parce que anda kamallo Alla palasinŋa. Ko anta ge moguyi. Ti wari, an ken da soro wari dabarini kun ximan nan xora an ke ɲaxe ŋure. Kellanta Alla ho kabante ɲana ho dagandi ndey. Anda wari ke digame ga tuse Alla, ti bari manda pourtant ke kome a ken paxa butuwa golli buru ɲangana ke ga golli buru benu ɲana. Haga mameya. Dayiri Alla nta yanpana ma. A na rono jahannaba. An ke ɲani Alla yi, kamane nti ande sidi mpalasinŋa wa ɲampa maxa ndan ke laga. Wono du tanga kumenu ŋa de. Hi, kari keni jahannaba dun ke ɲa xara wara. Subhanallah. Ku diga ku maɲa de. An ke ɲana ro jahannama. On duwa da, a ri na kanda, a ri na sirondi, a ri na fami siren kino day. An duwa ŋi da. An ti langana. An ta desirinde xa nanti i toxo kunda i halakiniya abadan. An ŋon sekon xa ɲana, an sekon ŋa ni kebe. Naam. رواه المسلم. Muslimu da hilla. رقم الباب 274. 207 ndo babu naxatandi. باب النهي. Ke ni kabanden pallaxen ŋa. عن إظهار الشماتة بالمسلم. Xonnancoyen banganden ŋa ti silamin ŋa. Ha! Hadamarenmun golle ɲa ni ke su yi. An na soninko mugu ti tangara ke ŋari soyini su yogore mbane ɲankara. A ke hibure ŋa nan kita. Ken ge mayya de. Nafiqinu ɲaɲi kundu faren pakati. Annabi alayhi salatu wassalam. I ga daga jihadu be kahirinu ga dini. Ken ge mi kunŋa, mi sondo me ɲaxaliniya. Mi ga giri na li duwa da. He, Rasulu, o mari duwanda ŋa ni jaxa ke kille ke lojuru ɲa ke lu ŋa paxe o kunta mulla na manki jihadu ŋa o xa ke kille din ke ɲi ke lojuru hulane. A jaxa ke kille ke ɲa kunduwa. A Alla ga na kiti fo be. Indi halle koyi annabi i daga nto i na tigira kunde ga soyini. Nafiqi. Ha, wori ga jange malinga i sahaba nga be kara. I tigini ra kuɲani me ga mbagu faren xote ga. I ga soyini. Sallano. Alla da kudi ga muriti kuɲa. Nan xonnan coyen koyi serenŋa. Na koyi serenŋa nanti bone be ga da an kita n konta tay, ɲaxali tay, a liŋenda, tare. Ha? An puro silamin bone. An ken do ken ni hata bane. Ke babu haysa hene ke ɲa. قال الله تعالى. Allahu Taala dali. إنما المؤمنون إخوة. Mu'minunu ni saxe fabe ɲa. Mu'minunu saxe fabe ɲa. An ke nga duna kin xennanga. Mu'minu be ga duna kin bakkanga. Ke ɲan ciki i ga giri dina, i ga giri dina gumun xanne maxa jamane ke. Tawhidi gumun do ahlu sunna wal jamaa. Ti banda xunu benu ga ɲa jamane ndi, i daga ken toppi dina gumun ɲa. I ga na sere be ri, an ŋunon de pengani, hune xulle nganga, sinxe nganga, i na laga. I da horaga xa i saxa ke di. Wori ali halake, i ga tagumancu benu gi maxa kuncoro ani, i da tirindi. Ta ana noro, ta noro ke soro ɲani. A ti ke ga dina kebe kamma. I ga dina kebe kamma, Alla xallen do faren xalle. Noron coro inti tu i di nta me xalayi de. Xa gelli noron coro nga ke ɲa kamma su. Ey, maxa dangiya de, i di ke na dina bane. I ni daga de. Nda ke mumini wadi. A ti i ga hube kamma inta tu. Ke ke ga Alla dina kebe kamma. Gelli xa xallen ga ni ke ɲa su. Ay, maxa dangiya de. I ke dina dina bane. Wa gana i ga nta ken kamma inta tu. Xa gelli, xa ga tu i ke di dan dina bane, i ke ga dina kebe kamma Alla xalle. Ahli sunna wal jamaa, a ga dillaga. Maxa dangini. N ke ti na maxa hari latu. E an ŋuru nan dina nga maniya. Na. A tarinka, a ti kam moxo. وقال تعالى. Allahu Taala dali. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة. Soro benu ga xanna hibure nan canxi. في الذين آمنوا. Sorondi mu'mininu ga ni ku benu ga togondi tallayi, sere benu ga mulla kun toxo bure ɲa nan canxi, i de se bure nan canxi. Xibari kasaran tonni kita, bononni kita. Aha. لهم عذاب أليم. Yangan xata mamande ŋi da. في الدنيا والآخرة. Alla ni yangan xata na duna di maniya. Ni hayba ni munafaxa xun bangandi. Gelli duna di Alla ni yangan xata ti somburu ku di jikku buru ku bangandi ndenga ni hayba ni yagundi. I na kara ke munafaxa xu kamma Alla ni yangan xata jahannama yimbendi. سورة النور. Suratu Nur de Alla ko kundo ay. 19. Ay 19. رقم الحديث. Hadisen numéro. 1577. 1577. عن وائلة بن أسقع. Na wutu Wailata bun al Asqai. رضي الله عنه. Alla gandunga da. قال. A ti. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alla farisen jaabi sallallahu alaihi wasallam. لا تظهر الشماتة لأخيك. Maxa an xonnan coyen bangandi ya ŋa xinda. Sere maxa xonnan coyen bangandi ya xinda ŋa. فيرحمه الله ويبتليك. Alla ga hinnana a ga n ken jarabini. An ga na hobe wari sirenŋa. Tora gayi, watte gayi, lasamaye gayi. Na ɲaxali tayi magara tandi, tan na maxa ken dabari de. Alla na daga hinna kenŋa na bone ke wuruga kamma, a na daga an ken jarabi tame. Wora seren gabe ngari koy. An ga na seren jamba. Na wara hidi, na kisi, na a xeeri ɲogo bagawure. Kamane araba a kaman cahandini, a na watte ke me ngaran ken. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. طيب. رواه الترمذي. Tirmidhi nda ko kondoyi. وقال حديث حسن. A ti hadise ɲa ni a sireni. وفي الباب. Awa babu ke di. حديث أبي هريرة. Abi Hurayra hadisi samante yogo. السابق في باب التجسس. Ke be ga dangi concolonde babundi. كل مسلم على المسلم حرام. Nanti silami mumancu haramunte ɲa ni i hunu silamin kamma. إلى الحديث. Nan daga wara hadisi lagarenga دمه وعرضه وماله. نعم. رقم الباب 275. 207 ndo babu karagandi. باب تحريم الطعن في الأنساب. Keni suhanden paramuye dambun noxondi. Anke nga wandi dambun do wandi jammunu ɲa lebunu. He, kari kundanko. An na ira katu, tan nenenga, ni bonondi, ni xabilan bonondi, ni boguran bonondi. Na koy nanti kumpeti xabila sirei, jammu sire he, i jikku maɲa, i lesili maɲa. Ke haramunte ɲa ni de. Lesili, adamarenmen jogo, jogo sere bane. O su habani Adama alayhi salatu wassalam. O su mani Hawa. O su bogu ku hillen. Différence tananto naxa, a go hasono mei, ganta Allan kanne. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Alla ke a ko. Naam. Idan, sere maxa ɲa an go wandi jammunu ndo wandi dambu ndo wandi xabilanu. An ke ngo kuɲara katta, ni bonondi, ni sobote ho, nta ŋalla i habare maxu gay. A do hasida ku do xonnaxu. An pandu na dalla gara kasu bonondi, waran kanne nga fakka junubu. الثابتة في ظاهر الشرع. A sabatinte ngo sharia ke sellanga. قال الله تعالى. Allahu Taala dali. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات. Soro benu go mumini gundo mumini yaxarun torono. بغير ما اكتسبوا. Ti hoyi ga ma golle ɲa. O ti aza lesilini lakken tora ɲa bada. Na hoko soronda tallaxenga ni bonondi ni toro, na somuriya, na gollu sabatindi kamma, i ma golle ɲa. Ko hobe gara hadisul ufk. فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. I da rakkatu ndey wutu buhtana bonondinde. An ga na seren bonondindi rakkatu junubu be ganda i da ken wutu. I da junubu bangante wutu ken ga ne maxance fende, ken cuwa ken. Na taxu seren palle, na hokka yantay, an battaranciraxunda, an konnaxunda, an pabaremmaxunda. An ga na sere rakkatu na bonondi ti hoyi, a ga he, ken junubu ŋanda. An paxara maxance he ta yaxadi ken xa junubu ŋanda. رقم الحديث 1578. 1578. وعن أبي هريرة. Na wutu Abi Hurayra. رضي الله عنه. Ar na dungata. قال. A ti. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alla farisen nen jaabi, sallallahu alayhi wa sallama. اثنتان في الناس. Hinu hilli wa sorondi jikkunu. هما بهم كفر. A kun jikkunu ni a ti kafira kuɲayi de. A wureni kun jikkunu ga sere be woni terenka annabi garini kono da kafira kuɲani de. الطعن في النسب. الطعن suhande dambendi. Sere benu an ga da sir su golle ɲagani, a ga dambendu wandi jammunu bonondini, ke xabila hulani he, kari kundanko, inta konduwa ba, inta konduwa ba, inti kelebu wiya, inti kelebu hulani wiya, i habanu kelebu wiya, i kisimanu kelebu wiya, i xoxonu kelebu hulani wiya. Sarawi sintange maxa ke ga he. A ti kafira kuɲane ke. Jikko panen ni ke. Sere be go taxunu, a ga wandi dambundo, wandi xabilanundo, wandi jammunu ɲara katta tinene nga ni sufa, na diga murun tontiya. هذا كفر. Kahira kuɲa golle ni ke, silamin ta xawa dabarni bane. والنياحة على الميت. A do nan daga meɲi na ŋuhure kamma, i ku, i bogo gollundiya. O kuna kallen tunu ti hi haramunte ɲayi. I ga na yitina kara. I go nke an ga lele. Arakannu hilli salli wucce, seren kar les cangan kare halle. An ken da arakannu salli jiŋutu na arakannu filli salli. N ga na i daga nan ta loran kitana yaxarum maxa. Telle bade ke no kuɲa haga taw. Nanŋu, na meɲi nanŋu, wuye moxonu ku hilli, a haramunte. Yaxanjin nan baganŋa, wuxanne ma bugu, ke daganten. Xa sorontoro ŋa ŋuxannen di, a harami. Haranga ma digamu de. Madama an ga xaruwa, ŋuxannen ga sellan. A yillandi na meɲi, xasuwanda meɲi, ho wo dusimongo tindini. Soro hilli be kama, soro naxati, soro karagi, kompendi, xaga wunu. Ti xa sere kara, ke haramunte ɲa. Ke ni kafirin golle ɲa, hada kufr. Na me ɲi na kalla na ŋu, a me ce dambe su kufr. Na soro la katu ti jammunun di dambun ŋa yi kisibanu di xoxonu, na lawari menoy kufr. A ti ku jikkono hilini kafirin jikkunu ɲa, o na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, Allah gando jikkunu sirondi ti silamaxun jikkun ŋa. Allah ganda tubu senne ŋa ro kane. Bimannillahi wa judihi wa karamihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المبعوث رحمة للعالمين، محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. رياض الصالحين للإمام النووي رحمه الله، صفحة 357. 357, kamo sikki tankarage a do derin kara ɲerundi, al-Imamu Nawawi, a ti kan moxo. رقم الحديث 1571. 1570 hadisi bana.